Hola, yo soy hormiga. Soy muy fuerte, pues puedo cargar hasta 20 veces mi peso. No tengo orejas, pero escucho a través de las vibraciones de la tierra por medio de mis pies. Tampoco tengo pulmones, pero tomo oxígeno por medio de pequeños orificios en mi cuerpo. Las hormigas llevamos más de 90 millones de años en el planeta Tierra. Vivimos en una sociedad organizada y trabajamos en equipo. Para mí el sentido de la vida es ser feliz y compartir experiencias con mi colonia. Creo que un valor muy importante es el respeto entre especies, pues todos necesitamos de todos, seamos chiquitos o grandotes.